Amaka garuka ikatano na mwenda garuka shanga umcharo cha bugarhe ya kabiri omugombora rwe mukoma mu district ya Kazo gabasa kuija kubingwa hitaka habwa nyuma y'umugigoro kumanyonka mwese gwabamanya orukugira ngo ine chape chitakero baroho kubatahira obwa bagumize ngo barondaho kutora kampingire ndunde zanje munana z'ibicuri tinda bisarire nkabisugo mu musiri niza nagaruka kuno nyabusozo witwa niza kunashikiroku niza nataho bwenge bwanje nahinga nagura ndunde zanje ibiri zitaka ho mu gihe cy'ikibanza mwene kumbire ndyaho mbiro bike tureba baryo no batwiganisa nabone bagarukana batwara mu gihe mukampingire muhogo kunabendyaho nayecura ebisokuriya nayecura rore nayecura ibintu byo nabantu abaye baryomu abahingi bateke babagembuza zabo bateka barya kubabe baryo no barya ati nito genero bonko muranga mwene bagumutera yari atabasirikare yababinga bati bagera bata baje Fred Karubanga urumurumna wa Perez Kud urumukuru w'ikikakando waguriza abantu aba atshoborere ngo itakere turo mihonda no kurugo mu mwaka gwa 96 konkishe bumgenzi mishakira ushura karohoza yarasinga yakwasubwa mukuru wabo Kud atiyo atandika kuguza abatura mbwini ekitamanyitwa ha family nkayitwe family ekitaho umuntu ya mukuru wetu ekitakumanya kudabya benagena ba Robert akabaguza ko yabakora no bahandice ngacama yiro siwa na mucama yiro siwa no butaba yansasa ayatingo basa kwe hakanisa akwa mukuru wa ukudu akaija na Roy na Robert na Katu baijo wanje nababanza nababinga umuntu gwa kabiri bagaruka yajati family nkirize kuguza itaka ati nangwe ogune chama nanjira nangwe yajati narwo namujanti iroko ndetere mikono yaba family bamumba family kenye ugwanje tugurumu tarampicire ngo haraba family abyashikire bamutera ho mukono bantu nkabana bankabanga yahita wa chama na muchama nfoire jajine mikono jajine yabona kwikiza chamani kwameri itaka kuri yaguzu yata stamp itutia tugambira nka family kaje tazita kendi guriza cyabe cyamace haza hagataho bwa nyuma kuri yatankaguza abantu aho mwitakomo haza kuyatankubaguza Robert ntimucire atumshaka wanguriza itaka handi ko ryo ruguze gwa kabiri hatumanya habya habanira hagataho James Kanyohora uri chairman w'intebe yo kubanza habwa sereji otabasize kugambira hakamera nagira ngo akakorendagano yitakero mu mwaka wa 2010 obwe kudaro kuguza Robert na company kandi yagaruka yagira ngo Robert nawe akaruguza mwese gwabamanya mu mwaka wa 2013 mu kwezi kwa kabiri gwa nyuma ya Robert kugira ubutikerezana na Perez Kud ahasente zabire zigire niyo cyasingire kumaramani no mwami kudo waguriza abantu waba kumbuze kibuza kangira ngo bakamukoma katambara amisho kandi shahejo muntu no muntu amanyisibwe n'abantu mu family tubamanyise bona abaguriza abantu abo mwanya tine no mwarya ngweje niyo shonge yatumira habwenje na yanga kuta stamp yahandagano zitaka Perez Kud yakorira abaturaba okurugera abatura okumara emyaka bamanyatwire nababinga barukuherwa uburinzi bw'umugenzi General L Tumwine owabira baherire konka ayabire na tuyamba hunka General akana jateri itaka nimanya mukama waryo nimanya yarzarirwomu nimanya ukuru kugenda mushitama hitaka atina arababingamo hatkubarebere General ya ngo mbwene hati yakatuze tuzo kwihauka isi hatwareba abantu nibagera bata nibatwekere papara batwekera amabarha ngo mugo mwitaka ritu mwene tinsasa that is land, that is mine, and the Red Tumwine was using them actually. And the Red Tumwine himself was called in court, but he had no defense. But anyway, at least I know that my records are very clear, and they must leave that land anyway, precisely without any. They are wasting their time. Twine kurenga twabateraho empenda nungi kugira ngo basigara bino businge kandi no gwaguzire kuyo kubaguza yaguzire umuringo guhikire nawe yasigaza ubusinge abantu batura naji ebyona nitushaba ngo movement igereho ibatereho buru itakeryo mihonda none ryingana hectare zigana 50 ruhama katano na mwenda n'abantu barukurenga muri 3 ahabwa TV West and Aidan Bataringaya.